aʻusia mai ʻo e houa ko eni. ʻOku mau kole ʻEiki ho Laumālie, ke ke ʻi hoʻo meesi pea mo hoʻo kelesi, ke hifo muʻa Laumālie ʻo tataki kimautolu ʻe ʻOtua. Ke ke fakaʻilo mai kiate kimautolu ʻe ʻOtua e ngaahi lelei ʻa hoʻo folofola. Fakaʻilo mai kiate kimautolu ʻa e ngaahi lea moʻui ʻa hoʻo folofola, ʻa ia te mau sio ki ai he konga ko eni ʻo e pekia ʻa Kalaisi he kolosi. Ko ia ʻoku mau hanga pē ki he ʻAfiona ʻOtua, fakaʻataʻatā muʻa homau ngaahi loto, kapusi ʻa e ngaahi laumālie kovi, ne ala veuki ʻe ʻOtua hangē ko e ʻinitaneti, ʻikai ke tatafe lelei ʻa e lēsoni ʻaho ni, mau kole ke ke hanga muʻa kapusi ʻa e laumālie kovi ko ia pea mei he lēsoni ʻaho ni ʻOtua. ʻEiki mau hanga ki he ʻOtua, kole ngaahi meʻa ni Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻIo, ʻa ia ko e uike hono tolu eni. Manatuʻi tau muimui pē eni ʻetau, ʻa ia ko e uike ʻe fitu, pea ʻoku vahevahe pē ʻa e ngaahi lēsoni he tohi Maʻake. Ke muimui ki he ngaahi tefitoʻi talanoa ko ē ngaahi kosipeli ʻe fā. ʻA e meʻa ko ē ʻoku nau kautaha ai. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko e papitaiso ko ē ʻa Sīsū, ko e uike hono ua, ko e sio ki he vete ange kitautolu ʻe Sīsū, pea mei he tēvolo, meia Sētane, pea pehē ki he ngaahi mahaki fakaesino, pea mo e ngaahi faingataʻa fakaenatula, hoko ki heʻetau moʻui ʻoku ʻasi ai heʻetau lēsoni ko e uike ni. Tau sio eni ki he talanoa ʻo e pekia ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi, fokotuʻu ʻe he Tuʻi ʻa e ʻOtua hono puleʻanga ʻi he kolosi ke huhuʻi hono kakai. ʻA ia ko Ngāue vahe, so, kātaki, ko Maʻake, Maʻake vahe 11 ia veesi ʻuluaki, ki he vahe 15 veesi 47. ʻA ia naʻe hoko mai ʻa Sīsū ko e Tuʻi ʻa e ʻOtua, ke fai hotau fakamoʻui heʻene pekia he kolosi. ʻA ia ko e kiʻi talateu pē ena ko e tau aʻu mai eni he kosipeli ʻa Maʻake, vahe 11 ki he 15. Pea ʻoku ʻasi he konga ko eni e ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni ko e moʻui ʻa Sīsū, pea pekia he kolosi. Ka ʻoku ʻikai ko e ngaahi, ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi konga lalahi ai te tau sio, ngaahi konga lalahi pē nima te tau sio ki ai he lēsoni ko eni. ʻA ia ko e konga ʻuluaki, ko e hāʻele fakatuʻi ʻa Sīsū ki Selusalema. ʻA ia ko Maʻake vahe 11 ia veesi ʻuluaki. Pau pē ʻoku ʻi heni pē homou Tohi Tapu pea mou kātaki ʻo sio pē ki ai ʻo lau ange koeʻuhi mo fanongo mai pē, koeʻuhi naʻa ku hanga ʻo lohiakiʻi kimoutolu, ē. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fehālaaki mo mou lau hifo he Tohi Tapu, fehālaaki pea mou taʻofi mai, ke tau sio ki ai, ē. ʻA ia ko mou lau pē ʻa e potu folofola hena ko Maʻake, vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ki he 11. ʻA ia ko e fekau eni ʻe Sīsū ʻene ongo ākonga, ke na ō ʻo ʻomi e ʻasi. ʻA ia ko e ʻasi ʻoku teʻeki ke heka ai ha taha, pea ʻoku sio ʻa e foʻi konga ia ko ia, ki hono fakakakato ʻia Sīsū, ʻa e hāʻele fakatuʻi mai ʻa Sīsū, ʻoku lau ki ai e palōfita ko ē ko Selemaia, ē? ʻA ia ko Sākalaia kātaki. Lau ki ai ʻa e palōfita ko ia ko Sākalaia. ʻAi ke ʻohake. ʻA ia ko Sākalaia vahe. Tohi atu pē ke mou ʻilo. Sākalaia vahe 9, veesi 9. Ē? Sākalaia vahe 9, veesi 9. ʻA ia ʻoku pehē, Tomeʻe ke lahi taʻahine Saione, hiki mavava taʻahine Selusalema, ko ena ho tuʻi ʻoku meʻa mai kiate koe. Ko e faitotonu ia mo fai fakamoʻui foki. Ko e ʻeiki faʻa kātaki, pea ʻoku ne heka ki ha ʻasi. ʻIo, ki ha kiʻi manu, ko e tama ʻa ha ʻasi fefine. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ē? Sio, tau sio heni, palōfisai ʻa Sākalaia, fekauʻaki mo Sīsū, ko ia eni ʻe heka mai, ʻe meʻa mai kiate koe, Selusalema mo Saione, pea ke mou mavava ai. Taʻahine Saione, taʻahine Selusalema, he ko e faitotonu ia mo e fai fakamoʻui, ko e ʻeiki faʻa kātaki, pea ʻoku heka ki ha ʻasi. Sio, naʻe fekau ʻe Sīsū ʻene ongo ākonga ke na ō ʻo ʻomai e kiʻi ʻasi. He ko e kiʻi ʻasi ko ē ʻe fai ʻaki, ʻe heka ki ai, ʻo hāʻele, fai ʻa e hāʻele fakatuʻi ko ē ki Selusalema. Ē? ʻIkai ko ia pē ka ʻoku ʻAsi mahino pē Fuakava Motuʻa ia Sēnesi vahe 49, veesi 10 ki he 11. ʻOku ʻasi ai e fakamatala fekauʻaki pea mo Siuta. Pea mo Siuta ko e tau lau Tohi Tapu ko eni ko e fakataʻu, naʻa tau toki mavahe mai eni pea mei he konga ko eni, Sēnesi vahe 49, ʻoku ʻasi ai e lau fekauʻaki mo Siuta. Pea ʻoku pehē ʻa e lau, ko Sēnesi, kātaki. Sēnesi vahe 49, veesi 10 ki he 11, ē? Veesi 10 ki he 11, ʻa ia ʻoku pehē. Ko e sēpita meia Siuta ʻe ʻikai ʻave, mo e tokotoko mei hono vahaʻa vaʻe. Kae ʻoua ke haʻu ʻa Sailo, pea ʻe fai kiate ia ʻe he ngaahi kakai ʻenau tukulolo. ʻEne noʻotaki ki he vaine ʻene kiʻi ʻasi. ʻIo, ʻa e ʻuhiki ʻo ʻene manu ki he vaine fungani, ʻene fō hono vala ʻi he uaine, mo hono kofu ʻi he toto ʻo e kālepi. Ko e tāpuaki eni ia ko ē naʻe ʻoange, naʻe hanga ʻe Sēkope ʻo tāpuakiʻi ʻaki ʻene fānau. Pea ko e taha eni e ngaahi tāpuaki naʻa ne tuku kia Siuta. Sio, ʻoku ʻasi ia ko e sēpita, pea mo e tokotoko, ʻa e sēpita ia ko e fakakaukau ki he tuʻi. Pea ʻikai ke ngata ai, pea ʻoku ʻi ai mo e kiʻi ʻasi ʻoku ʻasi heni. ʻA ia ko e kiʻi ʻasi ko eni ʻoku lea ki ai ko ē ʻa Sākalaia. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e kiʻi ʻasi eni naʻe fekau ʻe Sīsū ke ʻalu ʻene ongo ākonga ʻo ʻomai. ʻA ia ʻoku hā mahino heni, ʻoku ʻi ai e felāveʻi ia e fakakaukau e hāʻele fakatuʻi ko ē ʻa Sīsū ki Selusalema, pea mo e fakakaukau ʻo e tuʻi. Fakakaukau ʻo e tuʻi. Pea ko e tuʻi ia ʻa e ʻOtua, hangē ko ē naʻa tau ʻosi fanongo ki ai he ongo lēsoni ko eni kimui, ē? Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku tau sio heni ki he ʻulungaanga ko eni ko ē hono talitali ʻo ha tuʻi. Hono talitali ʻo ha tuʻi. ʻA ia ko e ʻuluaki tuʻi. ʻE he kau Siu, ē? Ko e ʻUluaki Tuʻi, vahe 9, veesi 13, ē? ʻUluaki Tuʻi vahe 9, veesi 13. ʻOku ʻasi ai e ngaahi lea ko eni. Pea nau fakavave ʻo toʻo takitaha hono kofu, ʻo falikiliki ʻaki ʻa e tuʻunga ke ne nofo ai, pea nau ifi talupite ʻo nau pehē, kuo tuʻi ʻa Sehu. Ko e fakamatala eni ia ki hono talitali ʻo Sehu. Sio, naʻa nau ō mai, pea mo ʻenau ngaahi takitaha hono kofu, nau falikiliki ʻa e tuʻunga ne nofo ai ʻa Sehu, ē, ke ʻafio ai ʻa e tuʻi. Sio, ko e meʻa naʻe fai ko eni ko ē he kakai, he ʻaho ko ē naʻe hāʻele fakatuʻi mai ai ʻa Sīsū, he kiʻi ʻasi ʻoku lea ki ai ʻa Sēnesi, ʻoku lea ki ai ʻa Sākalaia, pea ko eni kau pē pea mo e ʻulungaanga faka-Siu ē, naʻa nau talitali ʻo ha tuʻi, ʻa ia ʻoku ʻasi ʻia ʻUluaki Tuʻi, vahe 9 veesi 13, ē? ʻA ia, ko e tuʻi eni ʻa e ʻOtua ʻa Sīsū, ʻi he fakamatala ʻa Sākalaia, ʻoku hāʻele mai. Pea ko e tuʻi ko ē ʻoku fakamatala ko e faitotonu mo e fakamoʻui. ʻA ia ko Sīsū ia, ʻoku he kalanga ko ē ʻa e kakai, Hosana. ʻA ia ko e fakakaukau ʻa e Hosana ko ʻenau kalanga ʻo kole ke hoko mai muʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua, pea ke fai honau fakamoʻui. Ko eni, ko eni e tuʻi ko ē naʻe lea ki ai ʻa, naʻe palōfisai ki ai ʻa Sākalaia. Ē? Pea ko ia ʻoku ne hoko mai ke fokotuʻu e puleʻanga ʻo Tēvita. Ē? Puleʻanga Tēvita he konga ko ena, ʻi he konga ko ena ko ē ʻi he tohi Maʻake, ʻa ia ʻoku pehē he kakai, veesi 10, hoto ʻofa ki he puleʻanga ʻo ʻetau kui ko Tēvita. ʻA ia ʻoku hoko mai ni, Hosana ki langi taupotu. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ē? ʻA ia, ko e hoko mai ʻa e tuʻi ʻa e ʻOtua, ko e faitotonu ia mo e fakamoʻui. Ko e naʻe ʻikai ke hāʻele fakatuʻi mai ʻa Sīsū ia, hangē ko ha toʻa. Ko ha toʻa ʻoku heka ki ai ha hoosi, pea mo ʻene kau tau. Naʻe hāʻele mai ʻa Sīsū ia he kiʻi ʻasi, pea ʻoku tala mai ko e tuʻi ko eni ko e faitotonu mo e fakamoʻui. Ko e taha e ngaahi palopalema ʻoku hoko he lotu he ngaahi ʻaho ni ko e kumi mafai. Pea mo e ʻikai ke ngata ai mo e taʻefaitotonu e kau taki ko eni ko ē he siasi. Pea mo e kakai pē, mo e kakai e siasi. Ē, ka ʻoku hoko mai hotau ʻEiki ʻo tautolu ko e faitotonu. Pea ʻoku taau ai mo kitautolu, ke tau hoko ko e kakai, kuo faitotonu ʻetau moʻui. ʻIkai ke kei kākā ʻetau moʻui. Ko e hoko e moʻui, tau pē ke tau mo akonakiʻi maʻu pē siasi, naʻa ku ʻilo ko e hoko mai ko ē hotau ʻEiki, hono puleʻanga, ʻi he lotolotonga hono siasi. ʻOku taau ia pea mo hono kakai ke nau faitotonu. He koeʻuhi kuo ʻosi fai honau fakamoʻui ʻia Kalaisi Sīsū. Sio ko e hāʻele mai eni ʻa e Tuʻi. Lave ki ai, ke tau sio ange ki ʻEfesō vahe 4, veesi 1. ʻEfesō vahe 1 veesi 4. ʻO fakatatau ki heʻene fili naʻe fai maʻana ʻi he teʻeki ke tanupou ʻa māmani, ʻa e fili kitautolu ʻiate ia, ke tau māʻoniʻoni, taʻemele ʻi heʻene ʻafio hifo ʻo tuʻunga ʻi he ʻofa. Sio ko e kakai ʻa e ʻOtua. Kakai kitautolu, fili kitautolu, he Tuʻi ʻa e ʻOtua, ʻoku hāʻele fakatuʻi mai, fokotuʻu hono puleʻanga, pea ʻoku taau mo kitautolu ia ke māʻoniʻoni ʻetau moʻui. Taau pea mo e kāingalotu ʻoku tau tauhi, ke nau moʻui māʻoniʻoni. ʻOku te tau foʻi e siʻi kau faifekau, hono uki e siasi, valoki fakatonutonu, ke moʻui māʻoniʻoni ʻetau moʻui. He ko hotau ʻEiki ko e ʻEiki faitotonu, pea ʻoku ne fai hotau fakamoʻui. Ē? ʻA ia naʻe ʻikai ke hāʻele mai ʻa Sīsū ia ke maʻu ongoongo, hangē ko e kau taki ko ē he ʻaho ni. Pe ko e maʻu haʻane ongoongo ʻaʻana, pe ko e fakafekākeʻi, feʻauʻauhi. Ka naʻe hāʻele mai ʻa Sīsū ia ke fakamoʻui hono kakai. Pea ʻoku taau ai pē mo kitautolu, ke tau tokanga ange ki heʻetau moʻui, ke kehe, ke kehe ʻetau moʻui ʻi he maama ko eni. Ke tau vakai ange kia Filipai vahe 2, veesi 3 ki he 5. ʻA ia ʻoku pehē, ʻo ʻoua ʻe feinga ki ha meʻa ko e fakafekākeʻi pe ko e fie ongoongoa, ʻa ʻi hoʻomou loto taʻehiki, mou takitaha lau ʻoku lelei hake ʻo hono kāinga ʻiate ia, pea ʻoua naʻa takitaha tokanga ki heʻene meʻa ʻaʻana pē, ka ki he meʻa ʻa e kakai kehe foki. ʻIo, kiate kimoutolu ʻa e loto pehē, ʻa ia naʻe ʻia Sīsū foki. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio, hāʻele mai hotau Tuʻi ʻi he kiʻi ʻasi. Ka naʻe ʻikai ke hāʻele mai ko ha toʻa, naʻe hāʻele mai ke fai hotau fakamoʻui, hāʻele mai ke hoko ko hotau sevāniti. Pea ʻoku taau ai pē mo kitautolu. Ko e kumi lakanga ia, ko e meʻa ia ʻa e Siasi Uēsiliana. Ko e kumi lakanga, ko ʻenau ʻevangeliō ia. Ko ʻenau siosio holo pē ko koe, ʻoku ʻi ai ha taha haʻu ki he lotu, haʻu maʻu pē ki he lotu, pea ʻoku ō mai maʻu pē kakai ki he lotu koeʻuhi ʻoku ʻoange kiʻi lakanga kia kinautolu. ʻOku ʻoange lakanga ko e sētuata, ke fusi mai ʻa kinautolu koeʻuhi ke nau manako ki he maʻu lotu, ka ʻikai ke ʻoange kia kinautolu ia ʻa Sīsū. Talamai tautolu kia Sīsū, talamai tautolu ke tau tauhi ki hotau ʻOtua ʻi he loto māʻulalo, fakatōkilalo ʻetau moʻui, mo tau laki maʻu e fakamoʻui ko ia naʻe hāʻele mai pea mo e Tuʻi, mo e Tuʻi ʻa e ʻOtua, ke fai ʻaki ʻetau fakamoʻui, pea ke tau fai ʻaki ʻetau tauhi kiate ia. ʻIkai ke tau ō mai ki he siasi ke kumi lakanga, kumi ongoongo, pe ko e fakafekākeʻi, ʻikai. Tau ʻunuʻunu mai ke tau moʻui māʻoniʻoni, he koeʻuhi ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua faitotonu, ko hotau Tuʻi. Ko e konga leva hono ua, ko hono kapusi ʻo e kau fakatau atu mo fakatau mai ʻi he temipale. ʻA ia pea ko Maʻake vahe 11 ia, veesi 15 ki he veesi 19. Veesi 15 ki he veesi 19. ʻA ia ko hono hanga eni ʻe Sīsū ʻo kapusi e kau fakatau atu, pea mo e kau fakatau mai, pea mei he temipale, ʻo ne ako kia kinautolu, ʻo ne pehē kiate kinautolu: ʻIkai kuo tohi, ko hoku fale ʻe ui ko e fale lotu mo e kakai kotoa pē? Ka ko kimoutolu, kuo mou ngaohi ia ko e ʻananga ʻo ha kaihaʻa ʻakau. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio, kuo hanga eni ʻe he kakai ia ʻo ngaohi e temipale ʻa e ʻOtua ko e ʻananga ʻo ha kau kaihaʻa ʻakau. ʻOku talamai, talaange ʻe Sīsū kia kinautolu, ka ko e fale lotu maʻa e kakai kotoa pē. ʻA ia ka naʻe hāʻele mai ʻa e Tuʻi ʻa e ʻOtua ia ke ngaohi ke maʻa hono temipale. Naʻa ne hanga leva ʻo kapusi kinautolu. ʻA ia ko ʻene hāʻele mai ko ē ʻa e Tuʻi ʻa e ʻOtua. Hāʻele mai ʻa Sīsū koeʻuhi ke ngaohi ke maʻa e temipale ʻa e ʻOtua, ʻa e feituʻu ʻoku ne ʻafio ai. Koeʻuhi ke hoko hono temipale ko e feituʻu ke fai ki ai e lotu ʻa e kakai kotoa pē. ʻA ia ʻoku talamai kia kitautolu ʻe 1 Kolinitō vahe 6, veesi 19 ki he 20. ʻO pehē, ʻIo, ʻoku ʻikai ke mou ʻilo koā ko homou sino, ko homou sino takitaha ko e temipale ʻo e ʻafio ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimoutolu, ʻa ia kuo hoko kiate kimoutolu mei he ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ʻamoutolu ʻa kimoutolu. He naʻe fakatau kimoutolu ʻaki ha totongi. ʻE, Mou fakaongo lelei ʻa e ʻOtua. Fakaongoongo lelei ʻa e ʻOtua ʻi hoʻomou meʻa fakasino. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻOku taau mo kitautolu, e kakai ʻa e ʻOtua, ke tauhi hono temipale ke maʻa mo haohaoa. Ko tautolu e temipale ʻa e ʻOtua. Sio ko e hāʻele mai ko ē ʻa e tuʻi ia, tuʻi ʻa e ʻOtua. Hāʻele mai ia fakamaʻa e temipale. Tuli e kau kaihaʻa kau ki tuʻa, nau ʻananga kinautolu ai. Koeʻuhi ka ne fakamaʻa e temipale ʻa e ʻOtua. Ka manatuʻi foki ko e temipale, Fuakava Motuʻa, ko e feituʻu ia ʻoku ʻafio ai e ʻOtua. ʻA ia ko tautolu leva ia ko ē he ʻaho ni. Ko kitautolu e temipale ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻafio ai e Laumālie mei he ʻOtua. Pea ke māʻoniʻoni, he talamai ʻoku ʻi ai e tautea ia ʻiate kinautolu ʻoku māʻoniʻoni loi. ʻOku ʻi ai pē niʻihi ʻoku tau ʻoku kau mai ki he lotu, pea ʻoku ʻi ai pē kau taki ia ʻoku māʻoniʻoni loi pē ia. Ko e meʻapango pē ʻoku fakatalanoa ki he kau faifekau heni, mau feohi holo pē heni. Taha ʻene ngaahi faleʻi kia kinautolu ko eni ko ē kau ō mai ko ē mei Tonga ko eni ko ē ʻoku ō mai ʻo toli foʻiʻakau. Naʻa nau ō mai foki ʻo palopalema koeʻuhi ko e liʻaki honau ngaahi mali. Pea ko e taha ʻene ngaahi faleʻi kia kinautolu, naʻa ne talaange ia, ʻoua te mou ō ʻo toe mali holo pea mo ha kakai mou ō mo kakai fefine, mou ō mai fakataha he toli. Ka mou ō ki he ngaahi fale pauʻu motu. Sio ko e faleʻi eni ʻa e faifekau. E fanga tokoua faifekau, ʻoku ʻi ai pē ʻa e kau māʻoniʻoni loi ia ʻi he lotolotonga e siasi, ʻoku nau taki hē hotau kakai. Pea ʻoku ʻi ai, ʻoku fiemaʻu ia ke fakamaʻa ʻa e kakai pehē pea mei he siasi, pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ne? ʻA ia pea ʻoku talamai, ʻe ʻi ai e totongi maʻa e kakai ko eni. Ko Mātiu, pe ko Mātiu vahe 23, veesi 25 ki he 28. ʻOku pehē ai, ʻOiauē kimoutolu sikalaipe mo e Fālesi he māʻoniʻoni loi. He ʻoku mou fufulu ʻa e tuʻa ipu mo e tisi, ka ʻoku fokotuʻuniu ʻi loto ʻa e fakamālohi mo e taʻefakamaʻumaʻu, Fālesi kui, fufulu muʻa e loto ipu, koeʻuhi ke hoko ʻo maʻa mo tuʻa foki. ʻOiauē kimoutolu sikalaipe mo e Fālesi, he māʻoniʻoni loi, he ʻoku mou tatau tofu pē mo e ngaahi fonualoto kuo vali hina, ʻa ia ʻoku matamatalelei ʻi tuʻa nai, ka ʻi loto ʻoku fokotuʻuniu ai ʻa e hui ʻo e pekia mo e ngaahi fakalielia kehekehe. Pehē ʻa kimoutolu foki, ʻi tuʻa ʻoku mou hā ki he kakai ko e kau māʻoniʻoni, ka ʻi loto ʻoku mou pito ʻi he māʻoniʻoni loi mo e maumau lao. Sio ko e meʻa naʻe hāʻele mai ai hotau tuʻi ke fakamaʻa hono temipale. ʻE fakamaʻa kitautolu. Koeʻuhi ke ʻoua ʻe fakangalingali pē ʻetau fai e lotu. Koeʻuhi ke ʻoua te tau fai fakatuʻasino pē lotu. Kae fai ke liliu moʻoni he ʻEiki ʻetau moʻui, ʻoku fakatomala moʻoni ʻetau moʻui. He taimi lahi ʻoku tau lotu fakatuʻasino pē, ʻoku tau fua pē ngaahi kavenga e siasi ka kei moʻua pē moʻui ia he kākā mo e loi. ʻIkai ko e tokolahi heni kau ngāue ʻi ʻAositelēlia ni, ko e tokolahi taha ʻoku ou ʻilo, ʻoku nau ngāue, ko e kakai Kalisitiane, nau maʻu lotu fua e kavenga e lotu, pea ʻoku nau fua lelei e ngaahi kavenga e lotu, ka ʻoku teʻeki ai ke nau totongi tukuhau nau. Tokolahi e kakai ʻoku ʻikai ke nau totongi ʻenautolu e ngaahi tukuhau. ʻI ai e kuonga leka heni, kamata ʻena kiʻi ngāue, pea ʻuluaki ʻeke ange kia kinau, kuo ʻosi mo totongi hoʻomo tukuhau. Ko e fānau ena. ʻOku mo totongi hoʻomo tukuhau. Talamai naʻe ʻikai. Ko e tala. Mo ō ki hē, ka mo ʻomai heni ke tau lau ʻa Loma vahe 13 veesi 7. Loma vahe 13 veesi 7. Ko ia mou fai kiate kinautolu kotoa pē ʻa e meʻa ʻoku totonu, ʻa e tukuhau kiate ia ʻoku ʻaʻana e tukuhau, ʻo tute kiate ia ʻoku ʻaʻana ʻa e tute, ʻa e manavahē kiate ia ʻoku ʻaʻana e manavahē ia, ʻa e fakaʻapaʻapa kiate ia ʻoku ʻaʻana e fakaʻapaʻapa ia. Ko e talanoa eni ʻia Loma vahe 13, fekauʻaki pea mo e puleʻanga. Ko e puleʻanga, ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻu e puleʻanga, pea ko e tuʻutuʻuni e puleʻanga, ko e tuʻutuʻuni pē ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e taha e ngaahi tuʻutuʻuni e puleʻanga, ko e tute ke tau totongi. Tokolahi pē kakai lotu ia ʻoku nau ō pē ki he lotu. Nau feinga pē nautolu ia ke lahi ange ʻenau kiʻi sēniti ʻoku maʻu, kākaaʻi e puleʻanga. Tokua ko e tute ia te nau masiva. ʻIkai. ʻIkai ke masiva ha taha ia ʻe faitotonu he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke masiva ha taha ia ʻoku ʻoku hanga he ʻOtua ʻo fakamaʻa hono laumālie, ʻo ʻikai hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻafio ʻi hono temipale. ʻA ia ko e talanoa ia fekauʻaki pea mo e hāʻele fakatuʻi mai ko ē ʻa Sīsū, hāʻele mai ʻetau Tuʻi ke fakamaʻa hono temipale, hangē ko kitautolu. Ē? Ko e konga leva hono tolu ko e tuʻunga faiako ʻo Sīsū mo hono mafai. ʻOku ʻi ai e kiʻi konga ʻe tolu ʻi he konga ko eni, ko e talanoa ʻuluaki, ko e fakamaau ʻo e ʻOtua, ʻa e ʻOtua, kia kinautolu ʻoku ʻikai te nau tali ʻa e Tuʻi ʻa e ʻOtua. Ē? ʻA ia ko Maʻake vahe 12, veesi 12 ki he 12. Maʻake vahe 12, veesi 12 ki he 12. ʻA ia ko e talanoa eni ʻo fekauʻaki pea mo e ngoueʻanga ko ē naʻe tō ʻe he ʻEiki, pea ne tuku ki he kau tamaioʻeiki, ki heʻene kau tamaioʻeiki, pea ʻalu ia ki muli. Pea ne fekau mai ha kau tamaioʻeiki ke nau maʻu mei he kau faʻa, ʻa kinautolu ko ē naʻe tuku ki ai e ngoueʻanga, ha ngoue, ha ʻinasi, ha ʻinasi, ke maʻu ʻaki he ʻeiki ko ē haʻana ko ē ngoue. Ka naʻe ʻikai ke nau hanga ʻo ʻoange ha ʻinasi ki he kau tamaioʻeiki ko ē naʻe fekau mai, naʻa nau haha ʻe kinautolu, nau foa honau ʻulu. Pea pehē leva he ʻeiki haʻana ko ē ngoueʻanga, ke fekau mai hono ʻalo pele, ka naʻe tāmateʻi ia ʻe he kau tauhi ngoue. Pea pehē leva ʻe Maʻake, ʻe Sīsū, ka ʻe hoko mai ʻa e ʻeiki ʻo e ngoue ʻo fakaʻauha ʻa e kau faʻa. Ē? ʻA ia ko e kiʻi konga ē ko ia. ʻA ia naʻe toutou fekau mai he ʻOtua ʻene kau palōfita. Toutou fekau mai pē he ʻOtua e kau palōfita ki ʻIsileli. Ka naʻe ʻikai te nau tokanga ki heʻene ngaahi fekau mei he ʻOtua. Naʻa nau hanga ʻo tā e kau palōfita. Pea ko eni, nau hanga ko e ʻalo pele eni ko Sīsū eni. Ko e Tuʻi eni ʻa e ʻOtua kuo fekau mai. Ka naʻa nau hanga nautolu ʻo tāmateʻi. Ē? Tāmateʻi e ʻalo pele. ʻA ia ko kitautolu kau faifekau, taau ke tau tokanga ʻaupito ki he ngaahi folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e konga ko eni ia ko e mātuʻaki fakaʻikaiʻi pē ʻe ʻIsileli ia e folofola ʻa e ʻOtua. Sio, ʻuluaki muʻa mai kau palōfita ʻo malangaʻi e folofola, ʻikai ke nau tali ʻenautolu. Ko eni, hoko mai ʻa Sīsū, talanoa fakatātā eni ʻa Sīsū, hoko mai e ʻalo pele ia, ʻikai ke nau tali ia kinautolu. Taau mo kitautolu kau faifekau, ke tau tali ʻe kitautolu e folofola ʻa e ʻOtua. Tau fanongo maʻu pē ki he folofola ʻa e ʻOtua. Telia naʻa tau hangē ko e kau tauhi ngoue ko eni. Fakaʻikaiʻi maʻu pē tautolu e folofola, ʻai pē tautolu ʻetau ngaahi meʻa pē ʻa kitautolu, ʻetau fakakaukau. Taau ke tau fakaongoongo tonu ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ngata ai ke fakavaivai ki ai ʻetau moʻui. Sio ki he kau tauhi ngoue, ʻikai ke fakavaivai ʻenau moʻui ʻanautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. E kau palōfita. Pea ko eni, Sīsū eni ʻoku hoko tonu mai, pea ʻoku tau maʻu tonu e folofola ʻa e ʻOtua, e Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou, lau ki he kau palōfita, pea tohi he kau ʻaposetolo, tau maʻu tonu eni e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku taau mo kitautolu ia ke tau manako ki ai. Fakavaivai hotau loto. Hoko ia ko e meʻangāue ke tau ngāue, he ngāue ko eni kuo ui kitautolu ki ai. Ke tau ʻilo, ko e tauhi ngoue. Ko e tauhi ngoue ʻoku ne tali e folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻoku manako he folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻoku nofo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA kitautolu. Ko e talanoa leva hono ua, ko e talanoa ko ē ʻo e fekau pe ko e tuʻukimuʻa ʻo e puleʻanga, ē, ko e fekau. ʻIo, ko e fekau tuʻukimuʻa ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ē, ko e talanoa eni ki he tangata naʻa ne ʻeke kia Sīsū pe ko fē, ʻa ia ko e veesi 28 ia ki he 34, ē? 28 ki he 34. 28 ki he 34. Ki he tangata naʻe ʻunuʻunu mai ʻo ʻeke kia Sīsū pe ko e hā e fekau tuʻukimuʻa taha. Talaange ʻe Sīsū, ko e fekau ko eni, fanongo mai ʻa ʻIsileli. Ko e ʻEiki ko hotau ʻOtua, ko e ʻEiki pē taha ia. Pea ke ʻofa ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, ʻo fai ʻaki ʻa e kotoa ho loto, mo e kotoa ho laumālie, mo e kotoa ho ʻatamai, mo e kotoa ho ivi. Ko eni ʻa hono ua, te ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe, ʻoku ʻikai mo ha tuʻutuʻuni ʻe mamafa ange ʻi he ongo tuʻutuʻuni ko eni. Pea pehē leva ʻe he sikalaipe ia kia Sīsū, mālō, tangataʻeiki, moʻoni hoʻo lau, ʻoku taha pē ia, pea ʻoku ʻikai hano ua. Pea ko ʻete ʻofa kiate ia ʻaki ʻa e kotoa hoto loto, mo e kotoa hoto ʻatamai, mo e kotoa hoto ivi, pea mo ʻete ʻofa ki hoto kaungāʻapi, ʻo hangē ko ʻete ʻofa kia kita, ʻoku hulu noa pē ia ʻi he ʻatu e ngaahi feilaulau liʻaki, pe ko e ngaahi ʻinasi. Pea ʻi he vakai ʻe Sīsū ki he tangata kuo fakapotopoto ʻene tali, naʻa ne pehē ki ai, ʻOku ʻikai te ke mamaʻo koe mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Kāinga, neongo e fakapotopoto e tali ko eni, kapau te mou fanongo ki he tali ko ē ʻa Sīsū, ʻoku mahino naʻe ʻikai maʻu ʻe he tokotaha ko eni e puleʻanga ʻo e ʻOtua. He naʻa ne ʻikai ke ne mamaʻo mei ai. ʻA ia ko e ʻuhinga naʻe ofi pē ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka naʻe ʻikai ke ne maʻu ʻe ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu e talamai ʻe Sīsū he konga ko eni pe ko e hā e ʻuhinga ʻene tali. Ka ʻoku mahino ko e tokotaha pē eni ia, ko e tokotaha eni ia, naʻe ʻikai ke ne maʻu e puleʻanga, naʻe ʻikai ke ne tali ʻe ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻe ofi pē ki ai. Ē? Ka naʻe ʻikai ke ne maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mou ʻilo, ʻe kāinga, ko e fanga tokoua faifekau, siʻi ngaahi tokoua faifekau. Ko kitautolu ko eni ko e kakai lotu, te tau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, pea pehē mai e ʻOtua, ʻOku ʻikai ke ke mamaʻo pea mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e kau ia ha lau fakamamahi mo. He koeʻuhi ʻoku mahino kia kitautolu, ʻoku tau kei tuʻa pē kitautolu. Kei tuʻa pē ʻetau moʻui ʻatautolu he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e kakai eni ʻoku nau maʻu lotu, kae ʻikai ke fakavaivai ʻenau moʻui kia Sīsū. Kakai ʻoku nau tupu hake pē nautolu he lotu. Nau ofi ʻaupito pē nautolu ia ki he puleʻanga. ʻOku nau tupu hake he ʻātakai e lotu. Nau ʻilo e ngaahi meʻa fekauʻaki pea mo e lotu. ʻIlo pē mo e Tohi Tapu mo e ngaahi meʻa. Nau ofi holo pē he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku teʻeki ke nau hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ē? He koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau mamaʻo mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e ongoongo fakamamahi moʻoni eni. Tau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, pea talamai, ʻOku ke ofi holo pē koe he puleʻanga. Ka naʻe teʻeki ai ke ke hū koe ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻe teʻeki ai ke ke tali ʻe koe ʻa Kalaisi Sīsū. Naʻe teʻeki ai ke fakavaivai hoʻo moʻui ʻa koe, fakatomala ʻo tui pīkitai ki he Tuʻi. ʻA ia naʻe hāʻele mai, naʻe fekau mai ʻe he ʻOtua hono ʻAlo ke hifo mai ke fai hotau fakamoʻui, ke tau fakatomala ʻo tafoki ʻo tui kiate ia. Ē? Ko e kiʻi konga leva hono tolu leva ko ē ʻo e konga ko eni, ko e foaki ʻa e kakai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ne talanoa eni ko ē ki he fefine uitou ko ē naʻa ne foaki mei heʻene masiva, kae foaki ʻa e kakai kehe, pea mei heʻenau hulu. Ē? ʻA ia ko e veesi 41 ki he veesi 44 ʻo e vahe 12. ʻA ia ko e foaki eni ʻoku ʻikai ko e, ʻa ia ko e foaki eni ʻa e fefine, pea talaange ʻe Sīsū, laka hake foaki ʻa e fefine ko eni. Ē? Kapau te mou fakakaukau ki he faʻahinga foaki ko eni, ko e faʻahinga foaki eni puleʻanga ko ē kakai ʻa e, ē? ʻA e kakai ʻa e ʻOtua ʻi hono puleʻanga. Ko e foaki ʻo e feilaulau. Sio, naʻe foaki ʻe he fefine kātoa ʻene sēniti. Ko e hā e meʻa ʻe hoko atu ki ai ʻene moʻui, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke toe ha sēniti ia hono nima? Ko e hoko atu pē ki he mate. Hoko atu pē ki he mate, koeʻuhi naʻe ʻosi kotoa ʻene sēniti ʻana. Ko e kakai ko ē, naʻa nau foaki mei heʻenau hulu, mahino kei toe pē ʻenau sēniti. Ko e foaki ko ē ʻoku tau fai ʻe kitautolu, ʻa e kakai ʻoku tuʻi ʻa Sīsū heʻetau moʻui. ʻOku ne hanga ʻo fakahū kitautolu ki hono puleʻanga. Ko e foaki ʻoku fai ʻaki e feilaulau. Fai ʻaki e ʻosi. ʻA ia ko e feilaulau, ko e lea fakapālangi ʻoku pehē ko e sacrificial giving. Ē? Tau foaki ʻe tautolu ia maʻa Kalaisi. ʻO tau falala, ʻa ia ko e fakakaukau kiate au. Foaki ʻe he fefine ia kātoa ʻene sēniti, he ʻoku falala ia ki he ʻOtua. Falala ia ko e hoko atu ko e houa ʻe taha, houa ʻe ua ka hoko mai, pea mo e ʻaho ʻe taha, pea mo e uike ʻe taha, māhina ʻe taha, hoko atu ʻene moʻui, ʻe moʻui pē ia ʻi he ʻOtua. Ē? ʻI he moʻui pē, ko e tuʻi ia ko ē ʻoku hāʻele mai, ko Sīsū, tuʻi ʻa e ʻOtua, ʻoku hāʻele mai ke tau falala kiate ia. ʻOua te tau falala ki heʻetau paʻanga. ʻOua te tau fakakaukau ke tau foaki pē ʻa e konga ko ē hulu ʻetau sēniti, kae tuku pē toenga ia. ʻOua te tau fakakaukau pehē he koeʻuhi ʻoku ʻikai ke maʻu e moʻui ia he sēniti. Ē, tokolahi ʻa tautolu kau Tonga, kiate au ko e Tongan dream ia, ē? Ko e Australian dream, ko e mimisi ko ē ʻa ʻAositelēlia ia ko ha ʻapi matātahi pea mo ha kiʻi kulī ke ʻohanga fakatapu pea mo ha kaumeʻa. Ko e ngāue ia ko ē ʻa e tamasiʻi, ko Tonga ia. Ko e misi ko ē ʻa Tonga ia ke tuʻumālie. He ko e konga lahi ko ē, ʻuhinga ko ē, ʻomai ko ē, ʻomai ki muli ni ko e ʻomai ngāue ʻo lī e sēniti ki Tonga. Pea ʻoku ui ke maʻu pē ko e fanongo pē he talanoa ʻo fanga kiʻi kaungāmeʻa heni. ʻOku fiemaʻu maʻu pē he kakai Tonga e sēniti he taimi kotoa pē, taimi kotoa pē. ʻA ia ko e misi ia ʻa Tonga ke maʻu ha meʻa hono nima, ke tuʻumālie hono nima. Ē? Ka ʻoku tala mai ʻoku ʻikai. Ko tautolu ko ē kakai puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e sēniti ia ʻoku ʻikai ke tau falala kitautolu ki ai. Ko e tokotaha ʻoku tau falala tautolu ki ai. Ko e Tuʻi Fakamoʻui ia, ko e Mīsaia, ko e Kalaisi, ko Sīsū Kalaisi, ko e Tuʻi ʻa e ʻOtua, ko ia ʻoku tau falala ki ai. Pea ko e konga leva hono fā, ko e talanoa ko ē ki he ʻohomohe ko eni ko ē ʻa e ʻEiki pe ko e Pāsova. Ē? ʻOhomohe ʻa e ʻEiki pe ko e Pāsova. ʻA ia ʻoku mahino pē ko Maʻake vahe 14 ia, veesi 12 ki he veesi 26. Ko e ʻoku mahino kiate kitautolu ko e Pāsova, ʻa ia naʻe fakamanatu ʻe Sīsū mo ʻene kau ako, ko e fakamanatu e fakahaofi ko eni ko ʻIsileli pea mei ʻIsipite. ʻA ia ko ʻEkisoto vahe 12 ia. ʻA ia kapau te mou kātaki, ʻoku kiʻi tohi ʻa te he ke mou sio ki ai. ʻA ia ko ʻEkisoto vahe 12 ia. ʻOku ʻasi e talanoa ko eni ko ē ki hono fokotuʻu ʻo e Pāsova pe ko e ʻohomohe. Ē? ʻA ia ka ʻoku tau ʻilo ʻe kitautolu ʻoku hāʻele mai ʻa Sīsū ia he talanoa ko eni, vahe 14, veesi 12 ki he 26. Hāʻele mai ʻa Sīsū ia ke fai hotau fakamoʻui mei heʻetau angahala. ʻA ia ʻene hāʻele mai ke fokotuʻu ʻa e kovinānite foʻou ʻi hono sino pea mo hono taʻataʻa ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Ē? ʻA ia ʻoku fakahinohino kitautolu ʻe ʻEfesō mo Hepelū hono ʻuhinga e taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻA ia ko ʻEfesō vahe 1 veesi 7. ʻA ia ʻi heʻetau ʻiate ia, ʻoku tau maʻu ni ʻa e huhuʻi. Ko e meʻa ʻi hono taʻataʻa, ko e fakamolemole ʻo ʻetau ngaahi angahala, ʻo fakatatau ki he mohu meʻa ʻo ʻene kelesi, ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio ko e ʻuhinga ē ko ē ʻo e taʻataʻa ko eni ko ē hono fai ko ē ʻe Sīsū pea mo ʻene kau ako ʻa e Pāsova, toʻo ʻe Sīsū e mā, pea mo e uaine, ʻo ne fakatātā ki hono sino, pea mo hono taʻataʻa. Ko e kovinānite foʻou. ʻA ia ko e kovinānite foʻou, ko e hāʻele mai ʻa e Tuʻi ʻa e ʻOtua ia, ke fai hotau fakamoʻui ʻaki hono taʻataʻa, pea mo hono sino. Pea ko ena ʻoku tala mai ʻe ʻEfesō, ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi, tau maʻu ai e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ʻo fakatatau ki he mohu meʻa ʻo ʻene kelesi. ʻIkai ngata ai, ʻoku lave ki ai ʻa Hepelū vahe 9, veesi 14, pehē, huanoa e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ʻa ia naʻa ne ʻoatu ʻe ia ia taʻe hano mele ki he ʻOtua, fai ʻe he Laumālie lau ʻitāniti, huanoa ʻene fakamaʻa ʻe he taʻataʻa ko ia hotau konisēnisi mei he ngaahi ngāue mate, ke tau tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio ki he, ko e taʻataʻa ʻo e ʻOtua, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Ko e fokotuʻu ē ʻo e kovinānite foʻou ʻa e ʻOtua, pea mo kitautolu. Mo kitautolu ʻa e kakai ʻo hono puleʻanga. Pea ʻoku ʻikai ke kei, ʻa ia ka ʻoku tala mai ko e, ʻa ia ko 1 Kolinitō, 1 Kolinitō vahe 5, veesi 7 ki he 8. ʻOku fakamatala ai ki he fakakaukau, meʻa ʻoku tonu ke hoko heʻetau moʻui, koeʻuhi ko e kovinānite foʻou ko eni e taʻataʻa ʻo Kalaisi Sīsū. Ē? ʻA ia ʻoku pehē, ʻe mou tafi ki tuʻa e lēvani muʻa, ka mou hoko ko e takaonga ngaohi foʻou, ʻo taau mo hoʻomou tuʻunga, ko e ngaahi foʻi mā taʻelēvani, pea ʻāsili, he kuo feia foki hotau Pāsova, ko Kalaisi. Ko ia ke tau fai ʻa e kātoanga, kae ʻoua naʻa tau fai ʻaki ʻa e lēvani muʻa, ʻoku maʻa ʻa e lēvani ko e loto kovi, mo e ngāue pango. Ka tau fai ʻaki ʻa e meʻa taʻelēvani, ko e maʻa mo e moʻoni. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio? Ko e kovinānite foʻou kuo fokotuʻu, he Tuʻi ko eni ʻa e ʻOtua, ʻoku hoko mai ke fokotuʻu hono puleʻanga. Ne fokotuʻu e kovinānite foʻou koeʻuhi ke fakamaʻa ʻetau ngaahi angahala, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Pea taau ai mo kitautolu ia, ke tau maʻu ha moʻui ʻoku foʻou. Ē? ʻOua te tau kei moʻui ʻaki ʻa e lēvani motuʻa. Ē? ʻA e loto kovi mo e ngāue pango, ka tau fai ʻaki ʻa e mā, ʻa e meʻa taʻelēvani, ko e maʻa mo e moʻoni heʻetau ngaahi moʻui. ʻA ia ʻoku fakamatala ki ai ʻa Paula, he koeʻuhi, kuo feia hotau Pāsova. Kuo feia hotau Pāsova ko Kalaisi. ʻA ia ko ia naʻe hoko mai ke fokotuʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ko e konga fakaʻosi pē ko e, te mou toki lau pē ʻa e konga ko eni, ʻoku lahi pē ngaahi ʻa e konga he talanoa ko eni, kapau te mou lau e konga ko eni ko Maʻake, ke sio ki he pekia ko ē ʻa Kalaisi. Kapau te mou lau ʻe moutolu ʻa e konga ʻoku ʻikai ke u ʻai hake heni pea mou kau mo ia hoʻomou fakamatala, hoʻomou tali. ʻE sai ʻaupito ia. Ka ko e ngaahi konga pē eni ia ʻoku ou toʻo mai, koeʻuhi ke fakamahino, ʻe hoko mai ko ē ʻa Sīsū ko ē, fokotuʻu hono puleʻanga ʻi hotau ʻao. ʻOku ʻikai ko ha toʻa, hangē ko e toʻa ʻoku tau fakakaukau ki ai. Naʻe hāʻele mai he ʻasi. Hāʻele fakatuʻi he ʻasi. Ka hifo mai ke fai hotau fakamoʻui, hifo mai ke hoko ko e sevāniti. Ko e sevāniti, pea ʻikai ke ngata ai, tau sio heni ʻoku ne hanga ʻo akoʻi ko e kakai ko ē ʻa e ʻOtua, ko hono puleʻanga, hangē ko e foaki ko eni ʻa e fefine, ko e foaki, ʻoku feilaulau ʻetau moʻui he koeʻuhi ʻoku tau falala kitautolu ki he ʻOtua ʻoku haʻana e meʻa kotoa pē. Ko e pekia ʻa Sīsū ʻi he kolosi, ʻa ia ʻoku fakamatala ki ai e konga ko ena ko Maʻake vahe 15, veesi 16 ki he 52. ʻA ia ʻoku tau sio heni ki hono ʻave ko ē ʻa Sīsū ko ē ki hono tukuakiʻi, pea ʻikai ke ngata ai pea tautau ko ē ʻa Sīsū he kolosi naʻe lumaʻi, pea kape ki ai e kakai hūfanga he fakatapu. Pea nau lea kovi ki ai, pea ʻikai ke ngata ai, pea nau hanga leva ʻo tautau ʻa Sīsū ki he kolosi. Tau ʻilo e talanoa ko ē ki he kolosi. Pea tautau leva ʻa Sīsū ki he kolosi, ʻo pekia ai ʻa Sīsū he kolosi. Ka ko e fakamatala ko ē ki he, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe Maʻake ʻo fakamatala mai e ʻuhinga. Ka ko e te tau lava ʻiloʻi pē mei he Fuakava Motuʻa, ngi po tohi pē ua, ko ʻAisea vahe 53 veesi 10 ki he 12. ʻOku fakamatala ai ki he ʻuhinga ko eni ko ē, ko e pekia ʻa Sīsū. Ko e veesi 10 ki he 12. Ka naʻe finangalo ʻa Sihova ke laiki ia, kuo ne tuku ke ne mahakiʻia. Ka ke ʻatu hono laumālie ko e feilaulau halaia. Te ne sio ki hano hako, te ne fakalahi hono ngaahi ʻaho, pea ko e finangalo ʻo Sihova ʻe tuʻumālie ʻi hono nima. Te ne mamata ki he fua ʻo e mamahi hono laumālie, ne fiemālie. Ko e meʻa ʻi heʻene poto ʻe ngaohi ke angatonu mo tokolahi ʻe heʻeku sevāniti, sevāniti faitotonu. Pea te ne fafa ʻenau ngaahi hia. Ko ia ai, te u vahe hano ʻinasi fakataha mo ha māʻolunga. Pea te ne tufa ʻa e vete fakataha mo haʻa mālohi. Koeʻuhi naʻe lilingi hono laumālie ke ʻosi ʻo pekia, ʻo ne tuku ke lau ia fakataha mo e kau angahala. ʻOsi, kuo ne fua e angahala ʻa e tokolahi, pea kuo ne hūfekina ʻa e kau angahala. Sio ki he tautau kovi hotau ʻAlo ʻi he kolosi, mamahi pea lumaʻi ia, pea lea kovi ki ai e kakai, pea tautea ia he kolosi ʻo tutuki ki he kolosi. ʻOku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi ʻetau ngaahi angahala. Ko e meʻa lahi ʻetau ngaahi, ko e totongi ia ʻoku fiemaʻu ko ē ʻe he ʻOtua ia, ko e totongi lahi fakaʻuli. He ʻikai ke tau lava ʻe kitautolu ʻo totongi ʻa ʻetau ngaahi angahala. Ko Sīsū Kalaisi pē ia, ʻoku ne malava ke ne totongi ʻetau ngaahi angahala. Pea ʻikai ke ngata ai, kapau te mou lau hifo ki he foʻi konga ko eni. ʻE lea lau ko eni ki ai ko e kakai naʻa nau pehē ko e, naʻa ne pehē ko e tuʻi ʻIsileli ia. Naʻa ne pehē, hifo mei he kolosi, fakamoʻui koe. Mou fakakaukau ange ki he kapau naʻe hifo ʻa Sīsū mei he kolosi, ko e hā e meʻa ʻe hoko? He ʻikai ke lava fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Sio, pekia Sīsū he kolosi, nau kole, naʻe ʻikai ke nau kole ka nau hanga ʻo lumaʻi. Hifo mei hena ke pehē ko e tuʻi ko ē kau Siu, ko e tuʻi ko ē kakai Siu. Naʻa ke fakamoʻui e kakai, ka ʻoku ʻikai ke lava koe ʻo fakamoʻui koe, hifo mei he kolosi. ʻOku ʻi ai kapau naʻe hifo ʻa Sīsū mei he kolosi, he ʻikai ke lava e meʻa ko ē naʻe hoko ʻoku talanoa ki ai ko ē, ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAisea vahe 53. He ʻikai ke lava ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. ʻOku tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, pea ʻoku taau maʻu pē ke tau tataki e kakai ki he kolosi ʻo Kalaisi. Kole kia kinautolu ko e falala heʻenau ngaahi ngāue, ko e falala heʻetau tauhi e lao, tauhi e ngaahi ouau ʻa e siasi, ngaahi kavenga ʻa e siasi, ʻikai. Ko e fakamolemole angahala, Lava pē ia ʻi he kolosi ʻo Kalaisi. Ko e kiʻi konga fakaʻosi pē ko Kolose. Kolose vahe 2, veesi 13 ki he 15. Ko kimoutolu foki, lolotonga naʻa mou mate ʻi hoʻomou ngaahi faihala, pea ʻi hoʻomou taʻekamu, ʻa ē ko hoʻomou kei kakanoʻia, naʻa ne kaungā fokotuʻu hake kimoutolu mo ia hili ʻene fakamolemole ʻetau ngaahi faihala kotoa pē. ʻIo, hili ʻene tāmateʻi ʻa e tohi ne fakamoʻua kitautolu ʻaki hono ngaahi tuʻutuʻuni. ʻA e tohi ko ia naʻe tuku ko hotau fili, ʻio, kuo ne ʻave ʻa e tohi mo ʻene punufuʻu mai, he naʻa ne tukifaʻo ia ki hono kolosi, mo ne huʻihuʻi meiate ia ʻa e kau pule mo e kau maʻu tuʻunga, ʻo ne mātuʻaki fakaʻaliʻali kinautolu, heʻene sipikaki kinautolu ʻi heʻene ʻAfio. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio ki he feinga tau ko eni ko ē, naʻe ʻikai ke hifo mai e tuʻi ia ʻa e ʻOtua ʻo feinga tau hangē ko e feinga tau ko eni ko ē ʻa e maama ko eni. ʻA e ngaahi puleʻanga ko ē he maama ko eni mo e taimi ko ia. ʻAki e heletā mo e kautau. ʻIkai, naʻe hifo mai, naʻe hāʻele mai, hāʻele fakatuʻi mai ʻa e tuʻi ia hotau ʻOtua. Hāʻele fakatuʻi mai ki Selusalema. Koeʻuhi ke pekia he kolosi. Koeʻuhi ke lava ke fai hotau fakamolemole angahala. ʻIkai ke ngata ai, ne ikuna ai e ngaahi mafai ko eni ʻoku ne hanga ʻo haʻitangi kitautolu. ʻA e ngaahi mafai ʻo e angahala. ʻA e ngaahi mafai ʻo e falala ki heʻetau ngaahi meʻa, heʻetau paʻanga, pea mo e ngaahi ngāue ʻoku tau lava. Mai Sīsū ia ke fakaʻataʻatā, ke fakavetevete ange kitautolu, pea mei he ngaahi haʻi pehē ʻa Sētane. ʻEne pekia ʻaʻana he kolosi, ʻo ne lava ai, ʻo ne sipikaki kinautolu, ʻa e ngaahi mafai ko eni. ʻA e ngaahi mafai ko eni ʻoku ne hanga ʻo haʻihaʻi ʻetau moʻui. Koeʻuhi ka tau lava ke tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata ʻi he ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e kāinga, ko e kolosi ʻo Kalaisi ʻetau lau e kiʻi konga ko eni, ʻoku ʻikai ko ha feituʻu ia ke tau maʻu ai ha fiemālie. Tau muimui tautolu ki heʻetau ʻEiki ʻe lumaʻi kitautolu, ʻe ngaohikovia kitautolu, ʻe leakovia kitautolu ʻe he kakai. Pea te nau pāʻusiʻi ʻa e kakai Kalisitiane ia ʻe he kakai. Ko e ʻuhinga pē he koeʻuhi, naʻe fou hotau Tuʻi ʻo kitautolu ʻi he kolosi, ke lava ke fakamoʻui ai hono kakai ki hono puleʻanga, fakahū nautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko e palopalema ʻo kitautolu ia he ʻaho ni, ko e tokolahi ʻa kitautolu, tau fakakaukau kitautolu ko e moʻui Kalisitiane, ko e moʻui ia ʻoku fiemālie pea mo e nonga pea mo e. ʻIo, tau maʻu ʻe tautolu e nonga ʻa e ʻOtua, ka ʻoku tau fou kitautolu he mamahi lahi. Manatuʻi e tali ko eni ko ē pea mei langi, pehē ʻe ʻeke mai pe ko hai e fuʻu kakai ko eni, talaange ʻe Sione, Fakahā vahe 7, talaange ʻe Sione, ko koe pē ʻoku ke ʻiloʻi. Meʻa tama, ʻio, ko e kakai eni ia, nau fou mai ʻi he mamahi lahi. Fō honau ngaahi kofu ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko e ʻOtua, ko Sīsū ia, ko e Tuʻi ia ʻo e ʻOtua, ne hifo fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻikai fokotuʻu ʻaki ha heletā, pe ko ha nāunau tau. Ka naʻe fokotuʻu ʻaki ʻene pekia he kolosi. Naʻa ne ikuna e ngaahi mafai kotoa pē, ne hanga haʻisia ʻetau moʻui. Ngaahi mafai ʻa Sētane, ʻo hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo sipikaki e ngaahi mafai ko ia ʻi he kolosi ʻo Kalaisi. Ka ne tutuki ʻe ia ʻa e fuʻu tohi ko ia ʻoku punufuʻu mai, ko hotau fili, tutuki ʻe ia ki he kolosi. Koeʻuhi ka tau maʻu ai e moʻui taʻengata. ʻEiki, mau fakamālō ki he ʻAfiona. Mau fakamālō koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi. Hifo mai ho ʻAlo, hāʻele fakatuʻi ʻi Selusalema. Koeʻuhi ke fokotuʻu ai ʻOtua e puleʻanga ʻo e ʻAfiona ʻOtua ʻi he kolosi. Ne fakamaʻa ʻEiki e temipale, taau ai ke fakamaʻa mo kimautolu, fakamaʻa homau ngaahi loto, ʻo te mau kei moʻui ʻaki ʻa e ʻulungaanga motuʻa. Pea ʻikai ke ngata ai ʻOtua, fakahinohino kiate kimautolu ko e kakai ʻa e ʻOtua, ko e muimui ʻoku mau fai kiate koe, kuo pau ke feilaulau ʻemau moʻui. Ka mau muimui ʻo fua homau kolosi, ʻo muimui kiate koe ʻEiki. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e kakai kimautolu, pau ke fai homau ngaohikovia he koeʻuhi ʻe lumaʻi kimautolu he kakai, koeʻuhi ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku mau fakafetaʻi, naʻe ʻikai ke hifo mai Sīsū mei he kolosi, naʻe pekia ai pē ia he kolosi. Koeʻuhi kae lava ke fai homau fakamoʻui, fakamolemole ʻemau ngaahi angahala. Kole e ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Hello, Faifekau. ʻIo, ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi fehuʻi. Ke tau kiʻi lave pē ki ai, kapau ʻe lava tali atu, kapau ʻe ʻikai ke lava tali atu he uike ni, te u toki tali atu he uike kahaʻu, te u kiʻi ʻalu toe sio ki ai, kiʻi fekumi ki ai. ʻA ia ko e ngaahi foʻi meʻa, pea ko e fehuʻi ena, ʻoku kātaki. ʻA ia ko e fehuʻi ē. ʻOku leva ange ke te ʻohake fehuʻi. ʻA ia ko e fehuʻi ko e ʻoku anga fē, tuku ke u hanga ʻo ʻohake mo sio ki ai kātaki, ē. ʻIo, ʻa ia ko e ngāue ke fai, ʻoku anga fēfē hono fokotuʻu ʻe Sīsū e puleʻanga ʻo e ʻOtua, he talanoa ʻo e pekia ʻa Kalaisi. ʻA ia ʻoku anga fēfē, sai, kapau te ke tali eni pē mai. ʻIo, fokotuʻu ʻe Sīsū, puleʻanga ʻo e ʻOtua he kolosi ʻo Kalaisi. ʻO kamata ʻaki eni. ʻEne hāʻele fakatuʻi, pea mei, pea ʻene hāʻele fakatuʻi ki Selusalema, ʻo fakamahino ai. Ko e tuʻi eni ʻa e ʻOtua ʻoku hāʻele mai ki Selusalema. ʻIkai ke ngata ai, naʻe fononga atu ʻa Sīsū ki he temipale, pea ne hanga ʻo fakamaʻa e temipale. Ka fakamatala ko ē ʻa Sīsū mahino ko ia ia ʻoku pule ki he temipale. Ko ia ʻoku pule, kapau te mou lau fakalelei foʻi konga ʻoku ʻasi ai, ko Sīsū, ko e fale eni ʻo ʻeku Tamai, ē? Ko e fale eni, ko e fale lotu eni ʻa e ʻOtua. Fakamatala Sīsū ko ia ʻoku pule he temipale. ʻIkai ke ngata ai, hokohoko pehē atu pē. ʻOsi kapau ke hanga leva pē koe ʻo fakahū mai he ngaahi foʻi konga ko ia, fakahū mai ngaahi potu folofola ʻoku ke pehē, ʻe poupou lelei eni ki hono tali ko ē, ʻi hoʻo tali ko ē fehuʻi. ʻOsi kapau ke hanga leva ʻo fakatau mai kia kitautolu. Fakatau mai ʻi he siasi ʻoku ke ngāue ai, pe ko e fakatau mai ki hoʻo moʻui, pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko he ʻātakai, te ke lava ʻo toʻo mai ia ke poupou ki hoʻo tali fehuʻi. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fakatokangaʻi, naʻe ʻikai ke tau lave kitautolu ki ai he konga ko eni, lēsoni ko eni. Ka tau tefito pea mei a Maʻake vahe 10 ki Maʻake vahe 15. Kapau te ke fakakau mai ko ē ke fakamatalaʻi ʻaki hoʻo tali, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ē? Mahino ia ʻoku tau, ʻikai ke ngata pē ʻo fanongo ki he lēsoni, ka ʻoku ke toe lau pea mo e ngaahi folofola. ʻOku makatuʻunga ai, tuʻunga ai e ngaahi lēsoni ʻoku tau fai, ē? ʻOku ou fakamālō atu kimoutolu ko ena naʻa mou send mai hoʻomou ngaahi assignment, fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ē, ʻoku ou fiefia ʻoku māfana pea ʻoku lau hoʻomou ngaahi lēsoni. Pea ʻoku fiefia ʻaupito, ē, ʻoku ou fakamālō atu kimoutolu. Kau ia fakalotolahi ke tau, ʻoku ʻikai ke u maaka pē lēsoni, ka maaka ʻaki pē pea ke maha mo. ʻOku ou lau ʻa hoʻomou ngaahi meʻa, ʻoku ou lau ʻa ko e koloa kiate au, fakalotolahi kiate au, ē? Fekau naʻe maʻu e kiʻi lēsoni na. ʻIo. ʻOku toe ʻi ai ha meʻa ke fakaleleiʻi, ʻe hanga te u kiʻi, ʻo toe kiʻi hū mai ki hono fakaleleiʻi ko eni, ʻoku kiʻi lahi e meʻa ke fakaleleiʻi. Ē, kiʻi mamaʻo meʻa. ʻIkai, ko e manatuʻi foki ko e lēsoni ʻuluaki ko e sio ki heʻene papitaiso. Anga fēfē hono fokotuʻu ʻe Sīsū e puleʻanga ʻo e ʻOtua he hono talanoa e papitaiso. Ka te lau pē ko e kamata mei muʻa lele mai ki he foʻi konga, ē, ko e vahe veesi ʻuluaki pē foki ki he veesi 11. Manatuʻi, vahe ʻuluaki. Pea ko e konga leva hono ua ko e tali ko e fehuʻi leva, ʻoku anga fēfē hono fokotuʻu ʻe Sīsū e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he konga ko eni, vahe ʻuluaki veesi 12 ki he vahe 10 veesi 52. Ē? ʻA ia ko e talanoa foki e sio ki he kapusi tēvolo ʻa Sīsū. Hanga ʻe Sīsū ʻo haʻi ʻa Sētane. ʻA ia ʻoku matala ko ē ʻa Sīsū pau ke haʻi he tangata mālohi. Pea ʻoku ʻikai ke, ko hono tukuakiʻi ko ē, ko ʻene fai mana ʻana mo ʻene kapusi tēvolo koeʻuhi ko Pelisipuku. Ē? Talaange ʻe Sīsū ʻikai. Ko au ia ʻoku ou haʻi. Ko e ʻuhinga ʻoku fai mana au ki ai, pea mo kapusi tēvolo, he ʻoku ou haʻi au ia e tangata toa. Ne talanoa fakatātā. Ē? Pea mo e, sio ko e taha e ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke tau lave kitautolu ki ai he konga ko ia, ko e lave ko eni ko ē ki heʻene fafanga e toko 5000, ē? Toko 4000, ne fafanga ko ē fuʻu kakai. Naʻe ʻikai ke tau, kapau te ke lave ko ē ki ai te ke tau pehē mai. Ko e konga ko eni ʻoku ne hanga fakamahino mai kia kitautolu. ʻA e vete ange kitautolu ʻe Sīsū. ʻA ʻene fokotuʻu hono puleʻanga. Ne hanga vete ange kitautolu mei he fakafalala ʻetau moʻui he ngaahi meʻa ʻi he māmani ko eni. Sio ki he kakai ko eni naʻa nau fakafalala he meʻakai. Ē? Naʻa nau fiekaia, falala. ʻA ia ko e meʻakai foki, ko e meʻa ʻoku fakafalala ʻetau moʻui. Sai, sio takai holo he ʻātakai hoʻo moʻui ʻa koe, moʻui ʻa e siasi. Ko e hā e meʻa ʻoku fakafalala ʻetau moʻui kae liʻaki ʻa Sīsū. Ko ia ʻoku haʻana ko e meʻa ko ia. Ko ia te ne lava tauhi ʻetau moʻui. Ē? ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga e ngaahi meʻa pē ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi talanoa ʻoku tau miss out ʻe kitautolu. Kapau te hanga koe ʻo ngāue, mo toʻo mai ngāue ʻaki mai e meʻa ko ia. Pea ʻoku ʻova hoʻo maaka ko e maaka haohaoa. Te au maua. ʻOva he te au. Ko ia foki, te fakaleleiʻi mai ki meʻa pō. ʻOku sai pē nau maʻu e meʻa pō fuʻu maʻopoʻopo fakamatala. Feʻunga pē ia e pō. Feʻunga pē ia e pō, pea ke toe hanga ʻe koe ia ʻo toe faoʻi atu e meʻa ia. Mālō. Mālō lahi atu kia kimoutolu. Mālō. Mālō. Mālō, mālō Veni. ʻOfa ke mou maʻu ha efiafi fiefia, tau toki ʻi he uike kahaʻu. Te u send pē outline ni, pea mo e ngaahi potu folofola, pea mo e fehuʻi. Mālō. Mālō. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu, ē. ʻIo, ʻofa atu Faifekau. ʻOfa atu. ʻOfa atu Lopeti.